Z upływającej wody, z liści, które drżą, trącane dźwiękiem wiatru, przelatującego pośpiesznie. Jestem z wieczoru, który nie chce usnąć. Patrzy uparcie, głodnymi oczyma gwiazd. Noc poprzez niebieskie żyły, w każdym włóknie ciała, w końcach palców, pulsuje namiętnym, niespełnionym. Myślę, że jest trudno pisać wiersze. Spójrzcie, ile razy nie udaje się to tym, którym powinno się udać. Ale myślę także, że niełatwo jest połykać truciznę, zdobywać szczyty gór, przepłynąć kanał La Manche, a jednak to wszystko są ludzkie osiągnięcia. Dlatego ośmielam się raz jeszcze. W twoich doskonałych palcach jestem tylko drżeniem, śpiewem liści pod dotykiem twoich ciepłych ust. Zapach drażni, mówi, istniejesz. Zapach drażni, roztrąca noc. W twoich doskonałych palcach jestem światłem. Zielonymi księżycami płonę nad umarłym, ociemniałym dniem. Tak u mojego serca nie płacz. Nakarmię cię ziarnem tkliwości. Truniesz. Tak u mojego serca zapuszczonymi skrzydłami nie szarp się. Nakarmię cię ziarnem śmierci, zaśniesz. Wbrew zagrożeniu śmiertelną chorobą, Halina Poświatowska starała się żyć pełnią życia. Zachłannie chłonęła wszelkie doznania, nawet wtedy, gdy na ich dnie czaił się lęk i śmierć. Czas jest przezroczystą perłą, wypełnioną oddechem, pisała. Żyje się tylko chwilę. Zmarła mając zaledwie 32 lata. Pozostawiła poezję bardzo osobistą, głęboko ludzką, wyjątkową. Ogień zielonych księżyców jest pozycją bibliofilską. Tom jest unikatem edytorskim. Papier ręcznie czerpany o nierównych brzegach, rodem z papierni Muzeum w Dusznikach, ręczny skład drukarski, oprawa z jedwabiu. Tak piękne wolumina powstają w koszalińskiej pracowni introligatorstwa artystycznego Urszuli Kurtiak i Edwarda Leja. Jedyna to tego rodzaju pracownia w Europie. Dodatkowym walorem wydania są liczne reprodukcje fotografii poetki i jej rękopisów. I jeszcze jedno. Książkę przesycono zapachem ulubionych perfum Poświatowskiej. Ten intymny szczegół znakomicie współdziała w kreowaniu szczególnego nastroju jej wierszy. Hasiu, Hasieńko, nie bój się nic. Masz takie ładne usta i takie oczy, wiesz? Zaciśniesz ładne usta, zamkniesz ładne oczy i jeszcze dłoń w niewielką zwiniesz pięść. Spójrz, to wcale nie tak daleko. Oni mówią niebo, spójrz, to całkiem blisko. Oni mówią noc, a ty wrócisz do miasta. Wykwitniesz imieniem na ustach. Hasiu, Hasieńko, już trzeba iść. No, chodź. Umiesz o mnie, mijamy. Mijamy. Ta woda liście umywa Olszynie. Nad wodą Olszyna czerwona zmarzła moknie. Mijam, mijam.